Un saludo kaluroso pa tur mi dushi hendenan di habla papiamentu. Kuantu hende riba nos islanan por bisa ku nan hòbi ta nan trabou pa mas ku 30 aña kaba? Anto, e trabou ei a hasi bo famoso i respetá rònt mundu. Sir Hensley Bam Bam Meulens nunka a laga fama subi su kabes. Awe, despues di mas ku 30 aña, su kontrakt no a haña kontinuashon. E ta konta nos di su añanan den e mundu famoso di beisbòl Liga Grandi, su ups and downs, su famia i e ta duna algun konseho interesante. Mayornan, muchanan ku ke drenta Liga Grandi, skucha bon. Bon bini serka Goriaka! Danki Goriaka. Nos ta amigo di tempu. Mi ta kere ta bon pa remarká ku e karera Mi ta logra e karera ta bisa mi ta kere sigur hopi agradesido kon el a bai. Ku 18 aña mi a kuminsá wor ki mi tin 54 promé aña ku mi ta for di beisbòl enkele. Pero e 35 añanan ku mi a traha manera mi a bisa no mi mi trabou tabata mi hòbi tabata loke mi gusta hasi i mas kere ku hopi rèspèt ku hende rondó di mi i mas kere ku pasá 100% di gana i energia tur dia. E ora ku mi por mira patras i wak ku Tabata un karera eksitoso i ku semper lo mi apresia. Laga nos kuminsá einan, ya ku bo hasi menshon ku awor aki bo ta sintá einan ku bo no ta hasiendo muchu kos. Ba verwachté? Bo, nada no ta pa semper den den bida. Mi ta kere sigur bo tin ku prepará pa ora e momento yega ku un hende di bisa bo bo no mester traha mas, tanto ku bo bo por sigui traha i bo nivel di bida ta keda meskos. Dus nos ta trata amo anda awa. Nos tabata konsiente ku último sinku, seis, shete aña na beisbòl a kambia mas hopi mes pa coaching. Bo tabata mira ku hopi hendenan manera ami ku tin hopi aña di beisbòl ta wòrdu botá un banda pa hendenan mas yòn ku tin un degree den matematika, sifras, su kos a bira analítiko, su kos a bira teknologia. Anto nan ta konsiderá nos komo old school, nan ta konsiderá nos komo hendenan ku ta resistí e kambio ku tin den beisbòl awendia. Anto e aña ki mi no a enkontrá, dus e la manera pa bisa wòrdu fòrsá mi den retiro trempan di mi karera. Mi kere sigur blessings in disguise, pasobra ora ki mi ta na kas mi ta disfrutá mi famia tur dia. Mi por hasi kosnan ku nunka mi no por hasi foral den zomer. Anto mi ta mira ku tòg ku e manera ku mi a prepará mi mes pa e dia aki ta funshonando, dus along lei. Pero bo no a verwachté si pa mi bai bek riba mi pregunta. Verwachté semper, bo no sa nunka, bo nada no ta sigur den beisbòl, bo no bo no sa nunka ki dia bo ta keda sin trabou of haña trabou, dus bo bo e no mester sorprendé bo. Ya, e bes for e bes, mi ta kere manera mi a bisa na komienso agradesido ku mi por a traha dje larga e ultimo djisun añanan den Liga Grandi komo komo coach, tres bes kampion mundial, djishete aña komo hungadó. Dus e tabata leuk, dus mi ta mi ta ègt embrace e e próksimo etapa di mi karera awor aki òf di mi bida, ku nos ta bezig ku un par di proyekto na Kòrsou mes, trahando vèlt, abriendo negoshi den Sambil, eseinan, dus bida ta sigui drai. Ya ba pick up kaba, bo a inventá e wiel atrobe kaba. No ta sinta ketu, bo sa pa. Ma esei ta bon. Hensley, ba hunga beisbòl na Hapon, ba hunga beisbòl na Korea, ba hunga beisbòl na México, ba hunga beisbòl na Santo Domingo, ba hunga komo mucha na Kòrsou. Kiko ta e kos ku mas ta yena bo òf e kos ku mas bo ta kòrda? Bon, ta un ta un feeling hopi bunita, mi ta kere sigur pa e e tantísimo fanátikonan ku semper a Apoyá mi ku mi por a laga un beto bunito di nan den nan memoria. E manera ku mi ta tuma e wega dus hopi agresivo, ku hopi gana, ku un smile riba mi kara i tambe ku mi por a mustra mi famia e pasenshi i tambe e dedikashon, e disiplina ku mester tin pa bo por logra riba nivel di las nivel asina tantu tempu. I ora ki tur mi yunan, sinku di nan, dos nietonan, mi famia, mi mama ta na bida, i tur mi rumannan, mi kasá. Tur ta mira atras i mira kon mi a dediká mi mes ta ser 35 aña, anto ku ora ki tòg mi tin tempu pa despues disfrutá di tur loke mi a traha, no? I mi kere sigur sigur loke ta yena mi kuné ta sigur orguyo. I tambe bisa un satisfaccion cu tabata un carera exitoso. Mi sa cu na den tur. kos bunita, den tur e éksito ku bo tabatin, tambe ta tin e momentunan ku kisas bo por a pensa, E e, leu mai koki, sigui, òf momentunan verdriet. Kiko ta ta e momento ku mas impakto a hasi riba bo fuera ku bo tata a fayesé? Bon, di mes den komienso bo tin hopi ups and downs komo bo ta den liga menor, bo tin ku biba bo so, bo tin ku sòru pa bo mes kome, sòru pa bo mes tin kaminda di biba, vervoer. Bo ta yama ta biba ku hende ku bo no konosé pasobra sèn no ta yega, sèn ta tiki den liga menor. Dus bo ta krese hopi komo komo hende i bo ta siña apresiá tambe tur loke bo ta hañando na kaminda. Mi ta kere sigur esei ta un di e kosnan ku tur e biaha ku bo a dal abou bo a lanta bèk. Dus yega liga grandi no keda bai liga menor bèk subi baha mai sinku seis biaha. Dus tur e kos ei ta gòlpinan ku bo ta bo ta hasibo mas fuerte komo persona. I ku ta laga bo keda ku e hamber i apresio ku e wega ta brinda bo. Mi kere sigur sigur un e kosnan ku ya lo mi no lubida nunka e kos ku bo ta bisa mi a yega na kaminda ku mi a bai kas na 93 despues ku nan a bolbe baha mi filia grandi prome ku temporada a kuminsá manda mi liga menor kuater dia despues e Asociacion ta yama bisa si bo no show up nos ta retira bo boluntariamente. Mi no, mi no retira, mi ke pa boso a laga mi bai of kambia mi of kos, mi no ta bai retira ainda, ta yon. Pero esei tabata un di e momentonan di mas low ku mi a eksperensiá, anto ku mi a bai, mi a bai tòg ku nan no a retira mi e tempu ei. Anto mi a bisa nan despues di trinta dia boso mester kambia mi of hasi un kos ku mi of release mi, mi no keda noti nada mas, tabata ku Yankees. Mi paso tabata mi ultimo aña ku Yankees tambe. Un dia despues, nan a bolbe subi mi ley grandi. Dus, mi tabata manera entre dos, mi no ta kere bai, pero mi ta tin ku bai tòg. Di ley grandi bo tabata, no ta ningun posishon asina. Ta loke mi tabata ke, dus mi a kere na nan ora ei. Anto e e aña ei den novèmber, Yankees a bende mi kontrato ku Hapon, anto ora mi a logra skapa tòg i bai Bai a pon i hunga tres aña ainda. Pero e e aña 93 tabata sigur un low point den mi carera ora cu nan a baha mi pa di tantisimo bia manda Liga Menor bek. Anto mi no ta kere bai así. Mi tabata MVP aña prome, mi a sali otro di aña. Mi a tabata lider den home run cu RBI den e liga. Pues e cifras nan ta hopi bon pa mi pa nan mes, pero tòg mi ta haña oportunidat di keda hunga komo regular den Liga Grandi. Anto esei ta un di e turning points nan ku tòg na final di aña mi haña un oportunidat di bai hunga tur dia na Hapon i esei ta algu sigur ku mi a siña grandemente di dje. Un kos Hensley ta yega den tòp i un kos ta pa hende gun bo tambe pa bo keda den e tòp, eh? Korekto, no. E, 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 wak, ami tambe mester bisa asina, ora mi a yega den e top, mi no tabata den mi mehor momentonan komo hungadó. Mi tabata struggle hopi den e grandi pa por mantene mi mes komo regular den e nivel ei. I ta p'esei te mi ta tin ménos pasenshi ku hungadónan yòn, foral den New York Yankees. New York Yankees tin doño ku nos Steinbrenner, ku no ta tolerá masha tempu pa bo pasa dor di tempu difísil, anto sigui un. Dus esei mi tabata subi baha hopi. Anto, bon, eigenlijk nunka mi no a logra asistí na New York, pero m'a chambuká sinku aña así subi baha, subi baha, anto hasi mi bèst. I esei trobe bo ta siña hopi for dje, pasobra bo ta siña ku no mas kon bon bo ta den e nivelnan mas abou, si bo no por produsí den e nivelnan tòp, tòg bo ta haña bo ta bai abou bèk. Esei ta loke ta sosodé ku mi. Awor aki bo ta mira si ku nos hungadónan ku ta perfilando awor aki a haña bon oportunidat i tur a aprovechá di dje i tur a stablesé nan mes. Esei E ta nos tempu a diferensia. kambia tambe, eh? E tempu a kambia i. E tempu a kambia. Tin ménos preshon, tin ménos, nan ta tolerá fayonan mas tantu. Por ehèmpel, ami ta pone riba poncho hopi, ora ki nan ta wòrdu mes ku poncho tur shimbiá. Pero basta bo dal bon nan eseinan ku ta produci carera. Dus tempo mi tempo esey no tabata aceptabel. Ta pesey tambe mi ta mi tabata struggle, mi no haya chance pa haci loke mi tabata haci den den nivel di ley Pero all in all mi ta kere e experiencia tabata bon, e experiencia tabata no di lubida nunca. Esey ta sigur. Den siman a haci 32 aña cu mi a ley grandi, dus cada bes cu e fecha 23 di augustus a yega toch ta keda un dia inolvidabel pa henter comunidad di Kòrsou. Kiko bo ta aspirá awor akinan? Pasobra ku kon ku bai kon ku bin, bo tabatin tòg kòmbersashonnan ku entre otro Cincinnati, Detroit, ku Yankees mes, Minnesota. Noem maar op. Mi aspirashon e tempu nei tabata pa bira manager, pero mi ta kere kos ta kambia asina drasticamente ultimo dos tres añanan ku mi no tin e aspirashon ei mas. Anto bo no ta manage mas tampoko. Ora ki ta un bo ta yega trabou nan ta duna bo un un papel anto bo tin ku lesa papel anto esei loke mi maneha e wega anto ta kosnan ku mi no akustumbrá kuné. Si bo ke maneha bo tin ku pa bo mes esei. Dus na final di dia ora ku Bo sa ku bo kier a hasi un move òf otro durante e wega, bo no por hasiel pasobra bo tin ku sigui e game plan. Anto bo tin ku para banda dje. Dus bo ta, dus ami ta basically bai para banda di kos ku mi no ta kier den dje, djis pa mi tin e trabou. Bo komprende? Anto ora ei En ta ta dushi bai mas. kontra di. En ta fun mas. En ta dushi, en ta bai kontra di bo prinsipio. Bo tin un, bo tin tres kuater hende den bo ofisina ta bisa bo ki. Ki bo tin wasi anto esei no ta no ta e manera ku ami lo ke maneha. Anto e ta bon asina, mi ta kere ma yega hopi pleo, ma yega na hasi varios entrevista, mi bira manager tambe, mi ta kere nan usa mi pasobra nan tin ku entrevista un pretu, un blanku, un latino, un chines, anto esei mi nomber ta bin kada be dilanti pasobra mi tata esun pretu, esun latino, esun poco den otro ku nan ta tin fácil pa hasi e entrevista bisa ey nos entrevista a esun dueño e ta kai bou di e profile. Dus dus nan ta e chance ku mi mas. Awor ki si un hende ke hire mi mes bisa mi ey bo ta manager mi lo bisa hire mi despues nos ta hasi entrevista mi no ta bai hasi entrevista mas. Si nan ofrece bo un bon suma. Bon, a tur kos ta relevante, no? Mi sa kiko ta bon suma pa bo. Mi sa tur kos ta relevante den bida. Awor ki, awor ki bo sa, bo sa mi penshun tambe ta bon suma, pero mi, mi no sa si e bon suma ei ta, ta Ta bale la duna mi e pena. trankilidat, e Exacto. trankilidat ku mi tin awor aki den mi bida, sin tin preshon di kontestá ni mende nada. Bo sa, biba rustig ku mi famia tur dia. Ya, si nan bira mi klas ki nan Kòrsou, ke pa mi tra, nan ta ofresé mi trabou manera Atlanta a studiá ku mi meegenomen. Pero mi no ta bai hasi moeite wak si bula rònt, anto pa nan usa bo komo un di e reisnan ku nan ta bin entrevistá, anto pa despues nan a bisa bo mes pakiko nan no ta nan no ta kontratá bo. I esei a pasa un tiki tambe awoki ku Mets, eh, paso mi ta komprondé tòg ku nan a bisa bo ku nan ta anulá bo kontrakt, pero tòg nan no a splika bo detayadamente kiko ta e motibu, korekto? Mi no a duna nan chèns. Hensley, mi ta kere bo por ta orguyoso pasobra ku bo tin tres, bisa tres World Series Ku mi ta kere un ta hopi hende a logra e hazaña ei. Bo ta den International League of Hall of Fame, bo a wòrdu kondekorá pa La Reina, bo tabata coach, bo tabata bench coach, bo a hiba Hulanda na Weganan Olímpiko pa gana Cuba ku a trese un alegria, mi ke men un euforia ku niun hende no ta lubidá mas. I sin lubidá Mi no a menciona tur cos, pero mi ta kere un di bo babynan ta bo Curaçao Baseball Week. Bon, sigur. Awor ki mes nos ta e danki pa tur alcoholista, by the way. Ata ainda Ta mi cosnan menciona cu ta tur. fa. Bo no tin suficiente tempo si cu mi. Si. Pero awor aki bo ta refleha un tiki dor cu cu mi no ta trahando, mi ta mi ta na cas, mi ta mi ta pasa dilanti e trofeo tur dia wak den mi cas. Mi ta mira renchinan, mi ta mira potretnan di tempu nos a gana. Last tin un hende manda un potret pa mi ku mi ta tin e OTT's na bisti, over the tops, na Olimpiada e dia ku nos a gana Cuba. Bo sa tin tin diferente hende ta kada ku bi post ku nan kada be, anto dus e memorianan ta keda bibu. Anto bo ta bisa tòg ku e karera tabata bon, e karera tabata Tabatin hopi kos bunita den dje, dus ami ta focus semper riba e kosnan positivo, kos bunita. Mi ta purba siña mi yunan esei tambe, wor mi ta bezig ta mustrando nan beeldennan di tur e tres Sere Mundialnan, pasobra tur tres a nace durante e añanan di Sere Mundial, dus 2010 Elijah, Batay nan bon. 2010 Mia, Batay nan. sí, 2014 Eva, dus nan tin un un directe bond cu e e World Series nan, nan a nace den e añanan, comprende? Anto dus dus ta kosnan bunita ku bo por laga nan wak atras, ta last nos a bai San Francisco ku nan, nos a mustra nan también a biba, kaminda nan a nase, dos di nan a nase nan. Despues nos a bai Arizona, nos a mustra mia kaminda nan a nase hospital, nos ta por nan ku awor ke di nuebe aña bisa aki nan a nase, aki nan a biba prome bia. Asina dus ta kosnan ku nos no por nan bai bek bai mustra nan. Kisas a bai Hulanda ku nan tres siman, keiru nan Europa den vakansi. Bai mustra nan kaminda Gisela a nase na Zaandam, kaminda el a bai skol na Groningen. Kon nan ku nunka nan a eksperensiá, nan a bai Aruba nunka. Dus pa promé bia nan a chèns di bai Fransia, nan a bai Bèlgia, nan a bai kore rònt Hulanda. Anto awor aki ku nan tin mas bieu atrobe, nan a nan a tabata asina eksitá, nan a pidi mama asina danki ku mama por a hiba nan bai eksperensiá kaminda mama biba pa djes un aña di mama su bida. Dus Tambe tabata un momento hopi. Emocional. Hopi emocional. Awor Hensley, eigenlijk, tecnicamente, bo tin trabao ainda si, corigi mi si mi ta robes, paso ainda bo ta manager di e team di Baseball Classics di Hulanda. Juist, si, mi ta mi ta e manager ainda, dus the Kingdom of the Netherlands. Pare luna pasai mes pa bai Mexico nos ta tin OKT na nan cualificatorio pa bay na Olimpiada. Nos no a hala nos perde contra Venezuela en Santo Domingo. Santo Domingo a gana, nan a end up ganando brons na na Tokio. Nos a haña nos den situacion y dor cu nos a perde nos cualificatorio na Europa mes cu Israel. Nos hunga contra e teamnan di America, zoals Canada, Merca, Mexico, San Domingo, Puerto Rico, Venezuela, tipo di teamnan e Panama. E ta hasi nos hopi mas difícil ora nos no tin nos Major Leaguersnan ta hunga. So nos Major Leaguersnan ta hasi nos teamnan hopi mas fuerte. Desafortunadamente Olimpiada ta ta un torneo ku tuma lugar durante Major League Baseball su su kampeonato. Dus Major League Baseball nunka lo no para kampeonato ku niun hungador bai Olimpiada. Pa seis pais so ta bai, dus nan no ta para enter un kos ku traha miyones pa aña pa pa un par di hungador sa bai hunga. Dus esei ta e e downfall di tur e kos aki di pa pa nos tin di Reino. Aki dos siman tin tin EK na Italia. Nan a puntra mi pa mi bai maneha di mi tambe pero mi a ninga. Mi a bisa simplemente mi ta druk awor aki ku e e e proyektonan na Kòrsou. Tambe ku lo mi preferá maneha just classics ora ku nos Major Leaguers nan por partisipá. So mi ultimo dos torneonan ku mi a maneha tabata EUKT I un Premier 12 ku ta e otro torneo prestigioso ku bo no ta mag di Major League tampoco. Nos nos ta tin resultadonan hopi bou di nivel. Anto mi preferá laga otro hende atendé esei, anto ami keda kon Pasá bo bo tin un nòmber, bo ke mantené, bo no ke bo no ke kai dje bou di nivel e djis pa bo bisa bo a manage un kos. Anto ami ta kere ku ami mi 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 forsa ta I ku mi por gel e hungadónan di nos ku ta na den e grandi, kombiná ku esunnan ku ta na amateur, na Hulanda, na Kòrsou, den Liga Menor, den Liga Independiente, na Hapon. Hensley, kon bo a logra pa bo keda ku bo pianan riba tera, sin laga fama drenta bo kabes, keda un hende humilde, normal, nunka ba lubida bo hendenan, bo lubida nunka fe unda ba bini? Bon, bo sa Angoliaca, bo ta, bo ta, e cos ta, ta bin fecá. Ami nunca cos ta bai na mi cabeza cu mi a bisa cu, ey, bo sa, mi ta, mi ta, mi ta leu mai Kòrsou, mi ta biba na Merca of mi ta biba na mundu. Mi no tin recht di esei, pero ami a kies pa ta pa kinanan y e motibo principal ta e fundeshi cu nos a haña na cas, e ta mi mama cu mi tata principalmente. Si bo por cambia un cos awor aki den e 35 añanan aki, kico lo bo haci diferente? Nada. Lo. Mi no ta kere bo por mi no ta kere bo por cambia. Wak, si si como hungador bo ta bisa mara bo por haña mara mi por haña mas chance pa hunga, lo mi lo hunga 15 aña den liga grandi, traha miyones, anto bo sa esey ta un cos cu lo lo bisa lo por cambia, pero e no ta bay asina, es what it is. Na bo karera ta loke pa tu karera ta, manera mi bisa na komienso, mi ta apresi'el, mi ta hopi agradesido ku mi a keda tantu tempu haciendo den beisbòl den diferente nivel i ku awor aki mi por konta bo i konta tur hende ku ta tende bo kon bunito e tabata, bo manera. Dus mi no ta kambia nada eigenlijk. Ki konseho lo bo tin pa kalke di e mucha yòngnan ku ta wak bo awor ki yen di energia? Bon, tin un par di kos, no ta un kos solo, tin un par di kos. Bo mester ta hopi dediká, bo mester tin hopi disiplina, bo mester por hasi bo ta hungadó bo ta, bo mester por lanta trempan bai hasi bo fishi, bo mester drumi na tempu, bo mester kome bon, bo mester bai bo gym, bo mester hasi tur e kosnan ku ta mantené bo kurpa sano i saludabel. I para bo, bo tuma 162 wea den e grandi, den un periodo di seis luna. Ke men den seis luna e un averahe di tres dia liber pa luna bo tin. Ke men ta bati bo ta bati bo kurpa seis luna largu, bula bai bin den avionnan privá, kiko ke men rònt Merka. Dus no ta un ku e ta mustra bunita lo wak na televishon, pero ta un trabou hopi duro e kos ta esun ku tin ku hasi el dia den dia afó. Pero bon, tin biaha duna diesinku, binti wega trae otro. Bo sa ku e men tres siman trae otro sin wak un dia liber. Tur dia ta bula, ta bin un a bula bai siguiente stad, den siguiente stad, un otro dia. Asina e ke men di e ta kansa bo kurpa. Awor ki mi tin un subrino, yu di Shumara, mi ruman mas grandi na Merka, na Indiana, ta bai Ivy Tech College. Su di kuater aña kaba di meta den ta hunga beisbòl i studia. Kiko ta hasiendo? Ta yendo su edukashon atraves di e deporte ku e stima. Anto, esei mi ta papia ku nan tur dia. No wòri ku e di bira profeshonal. Si bo ta bai bira profeshonal, bo a bira kaba. Bo oke tin 21 aña kaba. Sòru pa bo haña e diploma ei. Anto, ora bo tin e diploma ei den bo man, si un tim disidi di daba nan un chèns, nan daba un chèns. Pero si ningun tim no daba un chèns, ba haña bo diploma pa bo haña trabou, bo por sigui studia algu masters, tipo di kos asina. Bo komand'é? Pero, pero. Ta konsiente ku hunga beisbòl profeshonal ta hopi un kos hopi difísil, no ta fásil. Bo ta haña pislá na kaminda, bo tin ku lanta bèk ora bo haña slá na ei. Kimente bo tin ku bo ta haña tèks ken no hende bisa na ingles, bo tin ku ta duru. Pero e kos mas importante bo bisa na kuminsamentu, bo mester enjoy e wega. Mi ta tuma un smile, mi ta buta fanático nan hari, fanático nan ta interkambiá ku mi henter wega. Pasobra mi ta ta envolví nan den loke ta e eksperensia di ta den un stadion di beisbòl i e oportunidat ku bo ta haña pa ta un performer. Ke men nos ta performers nos ta. Nos ta bai afó nan e nan ta bin wak mi hunga pasobra mi ta bula kabes, mi ta shush tur dia, mi ta duna nan bala despues di saka di tres out. Mi ta bati oro, mi ta hisa man, mi ta envolví nan den e tipo di kosnan ei. Mi ta bisa e e e e mi ta haña goosebumps awor aki, mi ta haña ke proverbio pasobra bo ta bisa ke pone pa pa saka hende for di nan kas, for di nan skulnan pa nan bin apoyá bo na un wega. Bo tin kuarenta sinkuenta mil hende ta wak tur wega na live, bo tin miyones wak ta wak ta wak na televishon. Dus ken no konosé nos un a duna nan nòmber nan. Tur hende sa ken nan ta. Ora ku tur hende ta identifiká nos ku ta di Kòrsou, parti di Hulanda, etcetera. Tur hende sa ora. Anto mi ta haña esei ta loke ta great. Nos ta nos ta represent nos nos patria hasiendo algo ku nos stima i hasiendo e na un nivel ku bo ta bisa ku hende ta bin paga pa wak bo perform. Bo saludo pa tur hende ku ta mira bo. Un saludo pa nos nos hendenan ku ta wak. Mi ta spera bo sa siña algu awe, mi ta spera bo sa skucha algu ku bo no a tende promé. I tambe agradesido ta Goliata por a entrevista mi i duna bo sa un background insight di loke ta Hensley Meulens. I danki pa e support fenomenal ku bo sa duna nos tur, spesialmente ami den mi karera. Hopi danki. Nos stima bo Hensley. Hensley sigur sigur ta e bon ehèmpel di e bon yu di Kòrsou. Anto konta ku sigur sigur nos ta sigui apoyá bo. Kontentu i agradesido ku un biaha mas bo a mira nos i mi ta konta ku bo pa e próksimo episodio. Kòrda ku awor nos ta riba Latin World Magazine tambe. Kuida kurpa! Chao!